El caballo que eligió salvar a su jinete. Un jinete sobrevive a una caída mortal. Todos creen en suerte. La verdad aún espera. Horas antes, una travesía rutinaria en la cordillera, durante el invierno de 2010. El suelo cede. El caballo frena, gira y rompe la inercia del cuerpo humano. No fue entrenamiento, fue memoria evolutiva, forjada durante miles de años junto al hombre. Rescatistas encuentran huellas circulares. El caballo nunca abandonó el cuerpo inmóvil. El jinete vive, pero los expertos aún discuten si el caballo entendió el peligro.